Bonjour. Maintenant, le vocabulaire. 好，现在呢，我们来看词汇。大家还记得这节课呢，我们要讲的主题是度假，对不对 ？Les vacances。OK， 那我们要去法国的这个小城，它叫做 Arcachon， 去度假。好，那么法国的各个小城呢，每个小城都保留着自己不同的特色，那非常适合背包游。那如果有机会的话呢，大家去到法国也一定要去 Arcachon 看一下。接下来呢，我们来看下面一个单词，叫做 amuser。amuser， 那么可以前面加 s 表示 s'amuser 变成代词是动词 s'amuser 玩的开心。好，那如果要说祝你玩的开心哦，这句话可以说 amuse-toi bien，amuse-toi bien， 也可以用 amusez-vous bien，amusez-vous bien。好的，下面一个 arrêter 停止，也可以指抓捕。动词呢是这样使用的，叫做 arrêter de faire quelque chose， 停止做某事。arrêter de 后面要加一个小小的介词。Par exemple, il a arrêté de parler， 他不说话了。Il a arrêté de parler。好，baigner 游泳、洗澡、泡澡 ，OK 都可以用 se baigner。Par exemple， 洗海澡，我们就可以说 se baigner à la mer，mer 大海 ，se baigner à la mer。OK， 好，下面一个单词 bref， 总而言之 bref， 冷静下来叫做 calmer。calmer， 如果是自己冷静，前面应该加 se calmer。se calmer。好，下一个词 camping。就野营，对不对？我们说做一件什么事情去野营，当然应该用 faire 这个词了。好，下面一个 Cantal， 它是法国中南部一个大区的省份的名字啊，叫做 Cantal， 大家知道就可以了。好，看下一个单词 enfin。enfin 在口语当中使用频率非常高，最起码呢是有两个意思。第一个意思叫最后。OK， 那你可以用这样几个小词在口语当中来进行表达，抒清你表达的一个层次和逻辑。首先 tout d'abord， 其次 et puis， 最终 enfin。好，如果我问你为什么学习法语呢 ？Pourquoi tu choisis le français? Pourquoi tu apprends le français? 你可以这样回答我 ：tout d'abord， 首先 ，le français est une belle langue， 法语是一门非常美丽的语言。其次 et puis le français est vraiment romantique， 法语真的很浪漫。OK， 最终 enfin j'aime le français， 我很喜欢法语。OK， 这样就可以，把这个逻辑呢梳理的比较清楚。好，另外一个意思呢是表示不过至少一个小小的转折哈。Par exemple， 比如说这句话 ，Je déteste ça， 哦，我讨厌这个。Enfin je ne l'aime pas trop， 说。其实啊，我至少我不是很喜欢，不是特别喜欢它。trop 就是太、非常的意思。好 ，je déteste ça。Enfin, je ne l'aime pas trop。好，一个小转折。好，下面一个 ennuyer，ennuyer 表示厌倦的意思。那你可以说 s'ennuyer。好，下一个词 étranger。外国、异国，我们学过它的形容词的形式，叫做外语 une langue étrangère。好，这里呢是一个名词，短语去国外 à l'étranger，à l'étranger， 去国外 aller à l'étranger。OK， 非常好。下一个词叫做完成的 fini， 口语中可以经常这样说 voilà c'est fini， 说今天都结束了。好，冰激凌 glace，glace。好，习惯。habitude， 你可以说有一个什么样的习惯，叫做 avoir l'habitude de faire quelque chose。avoir l'habitude de faire。Il a l'habitude de se lever très tôt。他有习惯起床起得很早。Il a l'habitude de se lever très tôt。好，下一个叫做 pause。像我们的课间、间断休息都可以叫 pause。pause café 这是法国人的一个习俗哦，他们在工作的时候，工作一段时间就会起来喝一杯咖啡，然后呢聊一聊天，这个过程就叫做 la pause café。好，做梦 rêver。西西里岛 la Sicile。好，太阳 soleil。
OK， 棒极了叫做 super， 口语中可以说 super， 也可以直接说 c'est super。那么还有哪些词可以表示棒极了呢？你还可以 c'est chouette。c'est chouette， 还可以说 c'est génial，c'est génial。那这3个词都可以单独使用，叫 super、chouette、génial 都没有问题。OK， 好，接下来 toujours 总是一直。好，vivement 赶快，快一点 vivement。这节课我们学的短语是 vivement les vacances， 假期快快来吧。OK， 下面最后一个小词叫做 vraiment，vraiment 加重语气的，表示的确是这个样子。好，这就是这节课的生词。接下来我们一起来看课文吧。